Takže srdečne všetkých vítame na dnešnom zhromaždení. Mindenki szeretettel üdvözlünk ezen az alkalmon. A tých, čo sme tu fyzicky. Ink akik itt fizikailag is jelen vagyunk. Ďakujeme, že prichádzate, podporujete naše stretnutia. Köszönjük, hogy jöttök és támogatjátok a alkalmainkat. Ale chceme privítať aj tých, čo sledujú za počítačmi alebo na telefónoch. azokat is üdvözöljük, akik a interneten keresztül bol veľmi ako s Igahird. Buďe veľmi požehnaný. Náldot, tak tieš A priniesol som dnes tému o chudobe. O <coughs> zágenskejról hostam tématma, ale nektek. nebojte sa, nebude to v zmysle nejakej sociálnej práce a nasítení celej planéty. Ale ne, vie ja tak nám jeán sociális dlhokrôl leso, je hoz egész világot také Ale skôr to bude z takého duchovného pohľadu. De képen lesz. V nedelu sme počuli peknú kázeň o troch pokušeniach Pána Ježiša. Vašárnap ige hirdetést hallottunk az Úr Jezus megkísértéséről. Brát Peťko kázal. Peter testvérünk. Dávam e dávam do pozornosti. Bolo to ozaj veľmi také hlboké učenie. Figyelmetekbe ajánljuk ezt a ige hirdetést, mert nagyon méj ige hirdetés volt. Áno, a mnohé zaujímavé pohľady brat ponúka na, na túto čas Biblie. És több érdekes szempontból világította meg az igét. Dnes teda úplne je taká iná téma. Ma egészen más téma lesz. Uh, bavili by sme sa o tom, čo je to znamená byť požehnaný, keď sme chudobní. Arról fogunk beszélni, yeah. hogy mit jelent az, hogy uh, szegények vagyunk, yeah. amikor áldottak vagyunk. Igen, igen. Igen, hogy, igen, hogy áldottak, vagy blahoszlaveni, tí, čo sú blahoslavení, ktorí sú chudobní, tak hovorí pán Ježiš. Áld, áldottak azok, akik segények. Tak. Zellemben. Skôr než začneme, tak by som uviedol niekoľko definícií chudoby. Mielőtt elkezdeném egy pár a szegénységnek egy pár definícióját mondanám. Sú to aj obyčajné definície, nielen, nielen biblické nem csak bibliai, de egyszerű definíciók. Asi takých 10 pohľadov na chudobu som pripravil. Körülbelül 10 ilyen példát, példát, fogok felhozni a szegénységre. Za prvé chudobný je človek, ktorý nemá veľa alebo dosť finančných prostriedkov. Először is az a szegény, akinek kevés pénze van a életének a fenntartására. Za druhé to môže byť človek, ktorý je závislý od druhých. Másodszor olyan ember, aki függőségben van másokkal szemben. A spoločnosť nimi albo ním často aj opovrhuje. És a társadalom legtöbbször megveti őt. lebo tak nie je to veľká sláva byť e, veľmi chudobný. Mert nem naď dičosiek az segének lenný a vilák semébe. Zase má to aj taký pekný moment. Nevan ojan sépoldola is. Ja si to predstavujem, že v Indii možno niekto má e, motorku. Úť gondolom, hoď Indiába, példaul, ha valakinek motorkerejk van. A ten vie zvie svojho suseda na motorke. és az el tudja vinni a motoron a szomszédját. A naoplátku az aztán druhi mozsnom a viac polievky. És az visszasegíti őt, tehát, hogy a pozveho nem priklad na Meghívja őt ebédre. Tehát, a hudobá prínásáj takéto sietyování szá? A szegénység magával hoz ilyen oda-vissza alapon történő kisegítés. Ja mám niečo, ty máš niečo. Nekem van valami, másiknak van valami. A keď to spojíme, tak sme bohatí. Ha ezt összeadjuk, akkor gazdagok vagyunk. Ja je taký vtip o sebavedomej blche. Van olyan vicc a Idú z oslonom po a elefántal a hídon. A zrazu blcha <coughs> šťuchne slona pod rebro. és egyszer csak a bolha oldalba böki a elefántot. A hovori mu, ale dupoce jumbo, dž, cso? <laughs> de, de ugye dübörgünk jumbo. Ano, čiže niekedy naozaj e, dva je viac ako jednotlivci pokope. Ako dva jednotlivci pokope, tak som Sokszor ketten többet jelentenek, mint, mint sokan. Takže chudoba prináša aj takýto rozmer, že teda sú to opovr, opovrhovaní ľudia, ale zase sú veľmi kreatívni v tom, ako si pomôcť. Egyik oldalon a szegények get megvetnek, a másik oldalon pedig van bennük olyan találékonyság, hogy tudnak magukon segíteni. My máme to šťastie na Slovensku, že my sme tu takí polochudobní alebo polobohatí, neviem čo, čo skôr. nekünk itt Szlovákiában az a szerencsénk, hogy ilyen eh, félig szegények vagyunk. És hogy mezi Afrikó a Nemeckom. Körülbelül, hogy eh, ceste, dajme tomu. Afrika és Németország között fél úton. Na moja mamička potrebovala tri Például Éd az édesanyámnak szüksége volt ilyen fácskákra. tak ja som bol na takom mieste, kde predávajú takéto vzácne ovocné aj, aj orechové stromy. Tak som to kúpil, naložil som to do auta. Megvettem, beraktam az autóba. A to boli také 2,5 metrové dlhé stromy už, hej? És azok már olyan két és fél méter magas fák voltak. Ledva som to natlačil do auta. Ne, nehezen tudtam az autóba begyömöszölni. A pýtam sa sám sa, že potrebujem ja tieto stresy? És kérdeztem magam, hogy szüksége van nekem ilyen idegeskedésre? Ale nakoniec a ja som bol šťastný, a mamička bola šťastná. Ja végén, én is örültem, és az édesanyám is örült. Tak sme si pomohli. Úgyhogy segítettünk egymásnak. No. Moja mamička zase domáce vajíčka. Édesanyámnak vannak minőségi házi tojásai. Takže my zase požehnaní z druhej strany sem. Úgyhogy mi meg az ő oldaláról így vagyunk megáldva. Takže vždy v komunite si, si vieme, aj v chudobnej komunite si vieme pomáhať. A szegény közösségbe is tudnak az emberek egymásnak segíteni. Az žiaľbo, čím je bohatšia spoločnosť, tým menej si ľudia asi pomáhajú. Mám takú obavu. De sajnos, hogy minél gazdagabb a, a társadalom, társadalom, annál kevésbé segítenek egymásnak. Dobre, že chudobný je aj človek, ktorý je závislý od druhých. Hát, euh, segény ember, aký függős viszonyba van mášok másoktól. Môžeme si to premietať aj na, na zromaždenie, že áno, som ja závislý od druhých. Som, som ja závislý od svojich bratov a sestier. Átvetíthetjük ezt a mi közösségünkre is, hogy e, én függő viszonyba vagyok a testvérekkel čo si, Peťo, my sme tu sami, same individuá. Ó, oh, dehoď, hát, my minden ilyen individuumok vagyunk. Sebestačný. E, Önellátok. Nikoho nemusím prosiť o pomoc. Senkit nem kell segítségér Hej, každý je samostatná jednotka. Mindenki önálló egység. Tretia definícia chudobného človeka harmonik definíciója a szegény emberek. Segénie. Človek, ktorý si uvedomuje, že potrebuje pomoc v zátvorke milosť, milosrdenstvo. Az olyan ember, aký tudatosítja, hogy szüksége van a segítségre, a kegyelemre. Čiže keď nemáš v ovačku toľko peňazí, koľko potrebuješ, tak čo ti zostáva? Poď, ha nič ani peniaz za da žebedbe, amire szükséged van, akkor mit, mit teszel? Áno, znova vo vzťahu církvi, Pánu Bohu. Nemám, ale potrebujem. Čo mi zostáva? Ugyanúgy a Istennel való kapcsolatunkban is, hogyha valamire szükségem van és nincs, akkor rá vagyunk ott utalva Istenre. Mm. za štvrté. Môže to byť aj lenivý človek, alebo znevýhodnený človek, ten chudobný človek. Nedecer lehotez lusta ember, vage eh uh, handicapesienien hátránban hátrányos helyzetben levő ember. Igan. Čiže človek, ktorý ktorému smrdí robota, alebo ktorý vďaka nejakému handicapu nedokáže vykonávať svoje, svoje pracovisko. Van, van olyan, aki lusta, nem akar dolgozni, de van olyan, akinek, valami hátrányos hajzet. Takýchto v cirkvách nemáme, len som to pre istotu spomenul. a nincsenek. No. Za šieste, ö, za piate. Öt v celosvetovom meritku je ten chudobný, ten, ten, je bohatý, kto má doma chladničku. Világ méretben az a gazdag, akinek hűtőszekrénye van. Zvíjnete ruku, kto má doma chladničku. Toto je zromáždenie boháčov, moji milí. <laughs> Juj, to sú už milionári. Áno? Anyagi szinten, igen, gazdagok vagyunk. Ez, ez szerint a mérték szerint. Áno, áno. Ebből veľakrát sa porovnávame s tými bohatšími, ale keď by sme do Afriky do nem tudom, bele szólhatok egy Igen, egész nyugodtan. Relozsim te. Én úgy tudom, hogy na, nem is tudom mennyi száz, öt vagy, a 10 százalékban benne vagyunk a, a leggazdagabb Oságo, Čo sa týka uh, vlastne bo, najbohatších štátov, sme v, oňový, nachádzame oňový sa oňový na finančnej úrovni medzi tými 10%. percentami. A ja som tak počul, že sme 25. najbohatšia krajina. Možno, že medzičasom sme už na 30. mieste, ale sme 25. alebo 30. najbohatšia krajina na svete. Jó, hogy ha ezt az emberek e, tudják. <laughs> hey. Ale keď zapnete telku, tam budete počuť frflanie, samozrejme. Ha tévét bekapcsoljuk, akkor panaszkodnak az emberek. Már nincs rá okunk. Takže <laughs> dnes, keď budeme zaspávať, máme chladničku, sme boháči. No, és ma, hogyha elalszunk, akkor arra fogunk gondolni, hogy van hűtőszekrényünk, és gazdagok vagyunk. Amen. szinten. Zás jeste. Hatodszor. Chudobní ľudia boli tí ľudia, o ktorých sa starala církev, aj církev. Tak. Olyanok tak, olyan szegény emberek voltak, akikről az egyház is gondoskodott. Potom štátny aparát začal mať sociálnu politiku a v podstate dnes toto rieši hlavne minister práce a sociálnych vecí. Aztán az államnak volt ilyen, vagyis van szociális osztálya, ami ez iránt uh, foglalatoskodik, ellátja a szegényeket. Ale to často čítame v starom zákone, az že církev sa mala postarať o siroty a vdovy. Hogy egyháznak a egy árvák és a özvegyeket kell, hogy ellássák. Lebo nedostávali dávky títo ľudia. Mert nem kaptak ezek segítséget. Tak, a myslím, že len na jednom mieste to tam potom spomína Pavol asi, že ak sa rodina, ne, najprv sa stará rodina, až potom nech sa stará církev. Pál azt mondja, hogy elsősorban a család gondoskodjon az árvákról és az özvegyekről, és hogyha nem tudnak, akkor, akkor az egyház gondoskodjon. Csíze, aj tam církev nie každej Tehát az egyház abban az időben is nem mindenkiről gondoskodott. Zasied meg, to hudobni. Hát, egyszer. Môžeme povedať aj tak, že ten, ktorý má menej, ako potrebuje. Mondhatnánk úgy is, hogy az a szegény, akinek kevesebb van, mint amire szüksége van. Nevystačí si sám. Maga nem tudja bebiztosítani szükségleteit. Ak to premietneme na církev, hogyha ezt a egyházra vetítjük, tak aj tu naozaj vnímame, že nemáme všetky dary. Itt is láthatjuk, hogy nincsenek meg nekünk az összes ajándékaink. Sestri a A testvérnők a frissítőt biztosítják. Nemenovaný brat má Nem megnevezett testvérnek kulcsai vannak. Odomkne, zamkne zromaždenie a becsukja úgy, mint a Péter. Áno. Inizás, víta odverách, albo ludi, A másik pedig fogadja a vendégeket, mosolja az arcán. Áno, Šánko sa do, desiatej, do venuje. sokszor késő estig foglalkozik az emberekkel. Takže naozaj si nevystačíme sami v tej církvi tehát tényleg egyedül nem vagyunk képesek bebiztosítani dolgainkat. Takže aj, aj mi is sme veľmi Úgyhogy mi is sokszor szegények vagyunk. Za 8. sor. OSN v 95 takto definovala chudobu. A Egyesült Nemzetek Szövetsége így definiálta a szegénységet. Je to, keď človek trpí hladom a podvýživou. Hoďha az ember éhezik és alul Áno. Nemá prístup k pitnej vode. Nincs hozzá jutása a ibóvízhez. K hygienickým zariadeniam. Hygienikus berendezésekhez. Zdravotnej starostlivosti. Egészségügyi ellátáshoz. Nijaký prístup k vzdelaniu a informáciám nincs hozzá járulás a iskola iskolázáshoz. A zlé podmienky bývania. És rossz lakhatási vannak. Uh, ďalšie, Posledné. Uh, Môžeme povedať, že povedať, že chudobný človek je človek odkázaný na milosť druhých szegény ember, aki rá van szorulva a másoknak a kegyelmére, segítségére. Áno, čiže v tom, v tej sociálnej kase sa nazbierajú príspevky aktívnych. A sociális pénztárba összegyűjtik a aktívákat. A zo solidárnosti sa to potom prerozdeluje. És e aztán solidaritás alapján ez szét van osztva. No, čiže človek odkázaný na milosť druhých. Tehát az ember, aki rá van szorulva mások segítségére, kegyelmére. Potrebuješ linku. A meg kell, hogy javítasd a konyha linkát. Si kvalitné Nem tudod megfizetni a minőségi szolgáltatást. Akkor keresel valakit, aki olcsón meg tudja neked csinálni. Aj to je, aj to je istý druh chudoby. Ez is egy uh, szegénységnek az egyik formája. A aj zromaždení, mi sme tu odkázaní jeden na druhého. És a gyülekezetben is, mi is egyik a másikra rá vagyunk A to je dobre. És ez jó. Vo svete to nie je dobre, ale v zromaždení to je dobre. A világban nem jó, de a gyülekezetben jó. Ešte jedné posledné z takej biblickej, z takej e, Biblie s vysvetlivkami. Még egy utolšo, ami a Bibliából van. Keď Jakub hovorí o chudobných, to je z Jakubovho listu. Mikor e, Jakab Jakub besiel o segéňekru. Má na mysli tých, ktorí nemajú peniaze. Arra, azokra gondol, akiknek nincs penzük. A tiež tých, ktorými naša blahobytná spoločnosť oprov, opovrhuje. És azokra is, akiket megvet a, a gazdag társadalmi réteg. Čiže pre náš spôsob života aj nami niektorí opovrhujú. Tehát mi velünk is némej rétegek megvetnek bennünket. aj my sme mali niekedy rozrobený dom, veľmi škarde vyzeral. Ne, nekünk is volt időszak, amikor házat építettünk, és még nem volt kész, Fél, félig volt felépítve. Csúnya is volt. E, a utca na ulici verím, že mnohí si obtierali jazyky o nás, že aki sme neporiadni. És hát akik arra mentek, bizonyára megszóltak, hogy milyen rendetlenek vagyunk. Ale snažili sme sa žiť normálne, de próbáltunk normális életet élni. Len akurát to nevyzeralo moc dobre zvonka všetko, no. Csak hogy ez kívülről nem nézett jól. I chudobní ľudia môžu byť aj ľudia. a szegény emberek lehetnek azok is, ktorí dávajú prednosť službe pred riadením, akik e, előňbe részesítik a szolgálatot a vezetés helyett. Alebo dávajú prednosť ľudským vzťahom pred finančným zabezpečením. Vagy előnybe részesítik az emberi kapcsolatokat az anyagiakkal szemben. Dajú prednosť pokoju pred mocou. előnybe részesítik a békességet a hatalommal szemben. Velmi často aj v tomto Nagyon sokszor elhangzott már ebbe a gyülekezetben. Že jednoducho máme si Hogy kell, hogy megbocsássunk egymásnak. Preto, sú mert a, az emberi kapcsolatok, a jó emberi kapcsolatok sokkal többet érnek a, a pénznél.

Napadá vás ešte nejaká iná definícia, ako by sa to dalo vystihnúť? Čo je to chudoba, chudobný, byť chudobný? Ja sa tak by máš definíciu a segénšie gre. Vem tom elhangzot, hoď blahoslavený, chudobný v duchu. Ja neviem, či to oznelo, že blahoslavený, boldogok, akik ben szegények, hneď uh, to odznie. <laughs> <laughs> Alebo odznie iná verzia toho. <laughs> <laughs> Ideme, už teraz pôjdeme do Biblie. Igen, hát most, most a bibliai nézet, ez volt to világ szerinti nézet, és most a, megyünk a bibliai Takže prosím vás, vyhľadajte si Lukáša 6.20, a si to prečítame. Lukáč 6:20 Radujte sa chudobní. U mňa je to takto zapísané. On pozdvihol svoje oči na svojich učeníkoch a hovoril: Blahoslávení, teda požehnaní, sú chudobní, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Boldogok vagytok, ti szegények, mert tiétek az Isten országa. Hey, a potom tam ide ďalších, myslím, 5-6 blahoslavenstiev. Nasleduje ďalších 5-6 blahoslavenstiev. És aztán még folytatódik több boldog, -mondás. boldog mondások, A same negatívne veci ľudia. És csupa negatív dolgok. Hey, Máme sa tešiť, keď sme prenasledovaní. Hoď örülnünk el, hogyha üldöznek bennünket. Alebo keď plačeme. Vagy hogyha sírunk. A tak ďalej, a tak ďalej. És így tovább. Záprve chcem povedať, že vtedajší poslucháči mali veľký šok. Először is azt mondanám, hogy az akkori hallgatóknak ez nagy sokkot jelentett. Lebo v tom vtedajšom židovskom myslení. Mert az akkori zsidó gondolkozásban Tedi ste boli požehnaní, keď ste boli bohatí. Akkor volt az ember áldott, amikor gazdag volt fizikailag. A teraz príde nejaký Ježiš és most jön egy Jézus a čiu, hore hlavou všetko. És mindent fejre állít. A v tomto bol Pán Ježiš Kristus dobrý Ebben az Úr Jézus Krisztus nagyon jó volt. Hogy megváltoztatta a gondolkozást. Eddig azt gondolták, hogy a gazdagok áldottak. A áldottak. Ő pedig mondta, hogy ez nem így van. A szegények szellemben azok a áldottak. A teraz odpoveď prichádza, že prečo teda sú tí chudobní ožehnaní? Eš možte na válas, hoď mier a segíňek e, áldottak. Niekde je to aj tak zapísať, že chudobný v duchu, duchom chudobný. E, valahol úď van írva, hoď e, áldottak a sellemben segíňek. E, takže sú, do toho teraz nepojdeme, lebo to je na ďalšiu hodinu. Most nem megyünk ebbe bele, mert ez egy következő óra lenne. Ale e, myslím si, že akcent nie je až tak veľmi na tej, na tej finančnej chudobe alebo na tej e, nejakej intelektuálnej chudobe. gondolom, nem és intelektuális Ale skôr to bude to, čo sme e, si povedali medzi tými desiatimi bodmi. De inkább, a pontban že to je človek, hogy ez az az ember, ktorý si uvedomuje, že potrebuje Pána Boha, potrebuje pomoc, potrebuje milosť, aki tudatosítja, hogy szüksége van segítségre, szüksége van Istenre, szüksége van kegyelemre. A merím, že každý den vám to dochádza, že jednoducho bez neho sa stratíme. És hiszem, hogy ezt minden nap ezzel találkozunk az életünkben. No, na, pedig mi látóod válasz, de teda prečo sme požehnaní? Vy všetci ste požehnaní. Most megénjük akkor a válaszra, hogy mért vagyunk áldottak, hazagények vagyunk. Ottóvej hne v tom veršiku, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Mert, tietek a mennyeknek ország. Keď kégy ste chudobní, hogyha szegények vagytok, tak ste ma Vlastníte, majiteľia kráľovstva Božieho. Akor potom ste a tulajdonosai kráľovstva. Čo na to poviete, dobre? Čo mondtok to Jó, ez, na Prosím? Áno, Valika hovorí, to nie je to automatické. De, nem, nem to Dobre, ale ja som sa teraz vás pýtal, že teda, či sa tešíte, že vlastníte kráľovstvo Božie. Ne, mo, mož hoď örül také, azért, hoď tietek a menjak na korsága, než ten Nie Nielen vtedy sa tešme, keď nám cinkne výplata. Nečak akor örüljünk, amikor a fizetést kapjuk. Peťko to tak pekne povedal v nedelu. A Peter testvér szépen mondta vasárnap, že keď zistí, že doma nie je chlieb, hoď, Ryan, hoď nincs kenier, je čo ho rájön, hoď odahoz a nič kenyér. Et čo po prvé nápadne? Mi utasé behlössör. Idí musím ísť do potravín? Hoď musáj uh, üzletbe mennem. Albo ho nápadne to, že nie len chlebom žije človek, ale každým jedným slovkom, ktoré vychádza z Božích úst. Vaď azjut ecébe, hogy nem čak kenýrre liel az ember, hanem minden sovala mi išten sája bol jönky. Strašne sa vieme točiť okolo nášho biologického človeka. Nagyon tudunk a biológiai testünk körül forogni. Dobre, takže odpovedie, lebo Vaše je kráľovstvo Božie božie bohatá válasz az, hogy mert tietek az isten horsága. No a teraz tomu kráľovstvu Božiemu môže isten kirájságot. Robí Hors... jeden človek v našom zrhomaždení všetko? Ömmi de la egy ember mindent végez el végez. Vóbecnie absolútne. Timova práca és munka. Jeden priniesie milodár Egyik ajándék. Druhý uvarí párky. mášik megfőzi a párk. E, Virslit. Áno, tretí e, ozvučí aparatúru. E, Harmadik a aparatúrát hangolja. Takže je to naozaj tak v kráľovstve Božom, že tam veľa, veľa dávame. Isten királyságába tényleg úgy van, hogy sokat adunk. A vždy niečo aj dostaneme. És mindig kapunk is vissza valamit. Tento svet chce brať, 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 brať. A világ az csak kapni szeret. A Pán Ježiš dával, dával, dával. De az Úr Jezus adott, adott és adott. A, a takisto aj my uh, budeme. És ugyanígy kell nekünk is. A ja vám poviem ešte svoje svedectvo z prvej nedele, spred niekoľkých rokov. E, most mondanák egy bizonságot, e, egy e, első vasárnapról. Vtedy sme ešte boli z natlačený doma. Ez pár évvel ezelőtt volt, amikor még a Sándor házába jöttünk össze. A bolo málo vzduchu. És nagyon sok, sokan voltunk arra területre, kevés volt a levegő. E, boli sardinki. Mind a sardinki. Sardiniák, a konzertben. vagy <sínt> úgy, mint a konzervben halak. Ja, Össze no, voltunk préselve. Nátlácséni, zsiadni, komfort. Semmi komfort, össze voltunk szorítva ott. Hely, és lustra ez lustra viszeli nyektori némelyek, némelyek még a csilláról is lógtak idézőjelben. A tak szom szitek szampítál szévázsé, potrebujem toto totó tolkotó stresszó tutok. esúdy kérdeztem magamtól, hogy hát szükségem van nekem igen idegeskedésre. Ne bolo mi lepšie len tak byť hosť niekde, len tak sedieť a obskakali by ma nem lenne jobb valahol vendégnek lenni és kiszolgálnának engem. A potom mi došlo, že vlastne veď veď to je to je milosť, že môžeme sa točiť okolo druhých. És aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen ez kegyelem, hogy kiszolgálhatjuk a mások másokat. Csóvjátsz lúbít, tocsia, egy vissza most egy mit szerettek jobban, hogyha körülöttetek forognak, vagy, vagy ti forogtok másik körül? <laughs> <laughs> ja, ja sa priznám, že, že asi obid asi obidve. bevalom, példát No ale keď sa pozeráme na pána Ježiša, az tak vidíme, že jednoducho on, on neustále slúžil To nebolo tak, že Judáš ho vejárom ovieval a Peter mu dával masáž nôh alebo hej, že nečítame si, že on bol nejaký taký veľmi, že, že, mu slúžili. No, no a, a evangéliumokba nem látjuk se, se tanítványok neki solgáltak volna. Hej, takže asi, asi to som len tým chcel povedať tým svedectvom. Ezečok, čok azt mondani, ezzel a karta, Že musel som si to v hlave troška prestaviť. hogy muszáj volt átállítani a gondolkozásomat. Lebo tele, br, berúc to telesne, tak žiadna sláva, stále sa točiť okolo druhých. Mert hogyha test szerint megyünk, akkor abban nincs dicsőség. Ale keď naozaj to robíme pre Pána Ježiša, tak veľká sláva. De hogyha tényleg az Úr Jézusér végezzük a dolgokat, akkor az dicsőség. Dobre, takže toto bolo prvé. Radujte sa chudobní, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Ez to z zelšie, hogy örvendezzetek segények, mert tietek az Isten országa. Čiže raduj sa, Katka, lebo môžeš slúžiť druhým. Tehát Katy örvendezzél, mert szolgálhatsz másoknak. Dobre, poďme ďalej. Menjünk tovább. E, pohľadajme si Jakuba 2.3. Jakuba 2-3. Áno, tak to znie slovo. E, Prepačte, 2, 5. Ketőt, Počujte, moji milovaní bratia, či si Boh nevyvolil chudobných tohoto sveta za bohatých vo viere a za dedičov kráľovstva, ktoré zaslúbil tým, ktorí ho milujú. Halljátok meg, szeretett atyám fiai, avagy nem az Isten választotta éki e világ szegényeit, hogy gazdagok legyenek hídben, és örökösei az országnak, amelyet azoknak ígért, akik őt szeretik. Tak. Uh, jednoducho, Pán Boh sa, ako sme to často počuli, Egyszerűen, ahogy már többször hallottuk, a mennyei atya örül a kicsinyeknek. Tesi sa mali, maličkým začiatkom. Örül a kis kezdeteknek. Nerozmýšľa hneď vo veľkom. Nem gondolkozik mindjárt nagyban. Áno, zoberte si, že aj Pán Ježiš sa stal tým horčičným zrniečkom. Az Úr Jezus is el, először mustármagnak e Postármagként kezdett. Ad néz ma a dnes svojich nasledovníkov po celom svete. És most az egész világon vannak e, e, követői. Tak aj, teda Pán Boh si volí obyčajných ľudí. Tehát e, Isten kiválasztott egyszerű embereket. E, mňa a teba. Engem és titeket is. A to je úplne úžasné. És ez csodálatos. E, e, Božom kráľstve je všetko teda naopak, hore Išten, hlavou. Šága, malé veci sú veľké veci. A, dolgok, a dolgok, Veľké sú malé. A naď dolgok, kičik. A láska je tam základ. Ješ, a szeretet az alap. A láska nie je nič iné, že jeden sa stará o druhého. A szeretet nem más, mint hogy az egyik gondoskodik a másikról. Kamarátot tak vtipne povedal, že staráme sa jeden o druhého. Egy barátom viccesen mondta, hogy egymásról egy, gondoskodunk jeden o druhého. Egymásról gondoskodunk. Nie jeden do druhého. Lebo starať sa jeden do druhého je, že keď strkáte nos do to, do čo máte. Nem egyik a másikba Tehát, a a zorát, no, čiže staráme a... sa jeden od druhého, nie jeden do druhého. Mm -hmm, mm -hmm. Magyarul lefordítani. E, poviem konkrétny príklad. Konkrét példát mondok erre. Aj v našich radoch máme možno troch, štyroch bohatších súrodencov. A mi soroink között is van két, három gazdagab testvér ale aj tak bežný chod zromaždenia zabezpečujú tí strední a tí chudobnejší. De a gyülekezetnek a, a, a menetét nagy a, a kis és közép bevételű testvérek állják. Takže znova sme pri tom, že jednoducho Pán Boh niekedy nevie toho bohatého človeka použiť. Eterüen, Isten nem tudja a gazdag embert felhasználni. Sokszor a, szeg, a szegényt se tudja felhasználni. Ale isté je, že on, on sa kochá v tých De egy biztos, hogy ő gyönyörködik a szegényekben. Kochá sa v tebe, aj vo mne. Gyönyörködik bennetek és bennem is. A úplne, úplne sa teší, keď teda si nájdeme to svoje miesto, kde dokážeme byť užitoční. És legjobban örül, hogyha megtaláljuk a helyünket, ahol tudunk másoknak szolgálni, hasznosak tudunk lenni. Tu v Jakubovi v druhej kapitole čítame o tom, že bohatí a chudobní sú rovní. Jakub, Jakab levelében, versszakba olvashatjuk, hogy a gazdagok és a szegények egy szinten vannak. Áno, ale predsa aj on konstatuje, že jednoducho v tom Božom kráľovstve veľakrát Pán Boh používa to, čo môže použiť. Péter megállapítja, hogy Isten királyságába ennek ellenére Isten azokat használja fel, akiket lehet felhasználni. Nie, že by on nechcel používať šikovných a bohatých ľudí. Nem, mintha nem akarná a ügyes és gazdagokat is felhasználni. No, ale oni nemajú čas. De azoknak általában nincs idejük. Je, no, takže zas, môj milí, je to len na nás. Most megint kedveseim, rajtum áll a dolog. Dobre, takže toto bol Jakub 2.5. Ez volt a Jakab 2.5. Pán si používá tých najchudobnejších, najobyčajnejších ľudí. Ten a legegyszerűbb és szegény embereket használja fel. Neviem, ak, a čo bol Billy Graham profesiou. Nem tudom, hogy Billy Grahamnek mi volt a foglalkozása. Asi a mal nejaké tituly, ale bol to jednoduchý človek. Bizonyára voltak titulósai, de egyszerű ember volt. Shankoból vedúci zámočníckej dielne. Nándor a lakatos műhelynek a főnöke volt. És ne na ministerstve. Nem ült a minisztériumban. E, a mnoho, mnoho ľudí, ktorí nám poslúžili. És sok emberek, akik szolgáltak felénk. Tak boli to, boli to česni, jednoduchí ľudia. Voltak egyszerű, becsületes emberek. Dobre, takže vďaka Bohu za takýchto ľudí. Hála Istennek az ilyen embereké. A na záver, te azt prečítame z Lukáša 1.53. És végezetül Lukács 1.53-at olvasnánk el. Je tam reč o tom, keď Mária zistí, teda, že ako bude obdarovaná. Az a rész, amikor Mária megtudja, hogy áldott állapotban lesz. Mária u Alžbety a jej chválospev. Mhm. Dobre, takže takto znie 1.53. Uh, lačných naplnil dobrými vecami, dal by sa povedať aj chudobných a bohatých poslal preč prázdnych. Éhez őket töltött be javakkal és gazdagokat küldött el üresen. tuto čítame modlitbu, myslím, že Márie, Itt olvashatjuk a Mária énekét. Ako ona veľmi chválila Boha. Hogy ő mennyire dicsőítette Istent. A to nebolo podľa predstav ľudí. És az nem volt az emberek elképzelése szerint. Tak ako to veľakrát tí náboženskí ľudia mali, že hm tam tí bohatí musia byť hore a my niekde tam potom úplne dole. Úgy, ahogy a emberek is gondolják, hogy a gazdagoknak e, fönt vannak, és a, a szegények lent. No a vyvstáva z tohto otázka, že prečo, prečo sa takto modlila Mária? Ebből adódik a kérdés, hogy miért így imádkozott Mária? No môže to byť za to, že pyšní ľudia, alebo niektorí bohatí ľudia odmietajú Božie, Božie dary. Odmietajú prijať Božie dary. Lehet ez azért is, hogy gazdag vagy büszke emberek nem fogadják el Istennek a, a a chudobný, pokorní, pokorný, povedzme to aj takto, e, ich príjmajú a aj používajú na Božiu slávu. Elfogadják eš és predstavte si, že niečo zoberete od pána a ešte to aj s e, úrokmi vrátite. Gondoljátok el, hogy valamit elveszünk Istentől, és azt kamattal visszaadjuk. Nyecsó Az valami gyönyörű. Mária bola priala dar. Mária eléggé alázatos volt ahhoz, hogy gyönyörű ajándékot fogadjon el. A teda priala gondolom, hogy eléggé szegény is volt. A vieme, že tým darom je náš Pán. Tudjuk, hogy ez a nagy ajándék, ami urunk Jézus Krisztus. A verím, že aj ten výber Márie nebol náhodný, že ona je ozaj bola jedinečná žena. És hiszem, hogy Istennek a választása, ami Máriára esett, nem volt véletlen. Uh, Moji milí, do akých rúk by ste vydali váš dar? Takýto vzácny nejaký dar. Kedveseim, ti kinek kezébe adnátok a drága ajándékot, ajándékotokat? Asi do hociakých rúk by ste to nedali, dali by ste ich do takých spolahlivých rúk. Bizonyára akárki kezébe nem adnátok, de valami megbízható kezekbe. Ako psychológ supervidujem profesionálnych rodičov. A, mind psychológus, supervidálom, vízor, supervi, Igen, a, a, a častokrát oni odovzdávajú svoje dieťa do adoptívnej alebo inej náhradnej starostlivosti. És sokszor a, a veľakrát im to bábetko aj prirastie k úsrcu. És a kisgyermek a No a či ho dajú do dobrých rúk alebo do zlých, samozrejme vždy plačú. És hogy ha jó kézbe adják, vagy nem egészen jó kézbe, akkor is sírnak a gyermekek. je, ak vidia, že tendár normálni. Egy vigaszuk lehet csak, hogyha látják, hogy az a család, ahova megy a kisgyermek, hogy azok jól fogja gondját viselni a kisgyereknek. Takže Mária tiež bola veľmi výnimočná, veľmi spolahlivá, veľmi pokorná žena. A Mária is nagyon különleges, megbízható, alázatos nő volt. A čítame, myslím, že aj v nové alebo v starej zmluve také zaslúbenie. És olvashatjuk a Bibliába azt a igéretet. Igéretet. Že blahoslavení sú pokorní, lebo oni zdedia zem hogy boldogok a szelídek, szelídek mert ők öröklik a Földet. Komu chcú zveriť tí, čo odchádzajú v zácne veci? No, jedine niekomu, kdo to neprehajdáka. Kinek adjuk a, a drága dolgokat természetes olyannak, akik a, azt nem bitorolják el. No a teraz je otázka, na nás, ako je to s nami. Most jön a kérdés mi ránk, hogy hoď van ez mi velünk. Sme dosť chudobní a dosť spolahliví na to, aby nám Pán Boh niečo zveril? Vagyunk-e elég szegények és megbízhatóak ahhoz, hogy uh, Isten ránk bízzon valamit? Dobrá otázka, že? Jó kérdés, ugye? Ano. Na inom mieste to tak čítame, že kto je verný v malom, máš na stôl, hatiuk, hoď aký, hý, kíčiben, tak ten môže potom sa dokázať aj vo veľkom. A znova sme pri kráľovstve Božom, kde maličké veci strašne veľa znamenajú hogy a kis dolgok nagyon sok mindent jelentenek. Čiže keď my sa dokážeme verni v niečo maličkom, to je, to je sila. Hogyha mi kis dologba tudunk lenni, az nagy erőt jelent. Takže na záver Lukáš 6.20. Radujme sa, že sme chudobní. A végezetül Lukács örülünk, hogy szegények vagyunk. Lebo naše Božie. Mert miénk az Istennek országa. Potom Jakub 2.5. Aztán Jakab 2.5. Pán Boh hľadá obyčajných ľudí. Isten egyszerű embereket keres. Polahlivých. Akik megbízhatóak. No a, Lukáš 1, 53. Lukács Lukáš 1.53. Lukáč uh, 1.53. tí chudobní, tí pokorní príjmajú a e, príjmajú dary a používajú ich na Božiu slávu. A szegények és alázatosak elfogadják Isten ajándékát és is uh, használják is. A úplne na záver posledný veršík z Lukáša 6, 23. és Lukáš 6, Áno, tam sme čítali to v tej dvacinke, že Pán Ježiš hovorí, že sme blahoslavení, lebo naše je kráľovstvo Božie. Otastol vašu choď, bol dogok vagyunk, vagy áldottak, mert örül, örül, örüljetek azon a napon, és örvendezzetek. Ja, te mert... már azt olvasod a 23-as, én még a 20-ast idéztem újra, bocsánat. Blahoslaveni chudobni, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Boldogok a Segéňek, mert vek a Ištena Orsága. I budete mať depky, že ste chudobní. Oťha, ez bántani fok benneteket, hoď segéňak. Tak top. si spomente, že máte kráľovstvo celé, hejte. Tak nie je celkom pravda. Akor gondoljatok arra, hoď tietek az Ištena Orsága. Áno, a teraz už teda k tomu záveru, k 23. Igen, až most akorá 6.23., je tam tých veľa, veľa blahoslavenstiev a takto to končí. Malo čok, boldog, kívánság, a az így végződik. Radujte sa v ten deň a plesajte, lebo hľa, vaša odplata je mnohá v nebi, lebo zrovna tak robievali ich odcovia prorokom. Örüljetek azon a napon és örvendezzetek, mert íme, a ti jutalmatok bőséges a menben hiszen hasonlóképpen cselekedtek a profétákkal az ő atyáik. Že tá, to povzbudenie je, že teda čaka nás veľká, veľká odmena. Tá, teda bátorítaš sol, hoď noď jutalomba lesz rejsünk. Amen. Amen. Ak máte niečo, čo by ste radi povedali, doplnili, tak máte priestor. Hogyha valamivel ki akarnátok egészíteni, akkor van rá lehetőség. A pagyvalika. Tak, je to taká maličkosť, ale my sme uh, ani nevedeli, aká téma bude, ale sme sa tak z obdarovali teraz na začiatku, že uh, ja som mi... Pardon. No, nem tudtam, hogy milyen téma lesz, de a Ágika testvérnővel itt alkalom előtt megajándékoztuk egymást. Ja som jej priniesla nejaké kvety, čo som vypestovala. Ja hoztam neký vyrágok, a tam ja môžem tá A ona mi priniesla nejaké také zdravotné veci, lebo som bola chorá a tak mi prejavila lásku. Pedig ilyen egészségügyi dolgokat hozott, mer beteg voltam, és nyilvánította ki a szeretetét. A ešte by som chcela aj k tej starostlivosti Pána Boha, Pána Ježiša povedať o chudobných. Szólnák a szegényekről való gondoskodásról. Že, že On sa stará o nás. Hogy Isten gondoskodik rólunk. Tiež sú to také mal, malé veci, maličkosti. Uh, jen kýš dolgo krovan sú. Ale verím, že keď sa stará aj v maličkostiach, tak sa vie postarať aj vo veľkých veciach, keď De. budeme potrebovať. Hysem, hoď ha kýš dolgo kban všegi, tako naď dolgo kban <coughs> Som si kúpila jedny botázky v lete, bielej farby. ňáron... Uh, uh, egy sportcipőt vettem, fehér színűt. A boli sme s našimi vnukmi v prírode, a tak som ich aj hneď aj zašpinila. Unokáinkal voltunk a természetbe, és mindjárt be is piskítottam. A dosť ťažko to bolo vyprať z toho bieleho. Nehéz volt kitisztítani. A tak som si tak ako pomyslela, že čo som si to kúpila, aké botasky biele, že mohla som si kúpiť aspoň fialové. Ješ, ára gondoltam, hoď hát, mér vettem én fehér cipőt, inkább lilát vehettem volna. No a tak som bola teraz, a... som išla do jedného sekundhendu, lebo som tam išla, chcela kúpiť nejaký záväz do detskej izby. Voltam egy szekundban, mert függönt akartam venni a gyerekszobába. szobába. a, a prekázala okolo police stopánkami. És akkor a cipős mellett mentem. A taxon tam uvidelat tieto fialové botaszké. És akkor ott megláttam ezt a lila sportcipőt. A sú také lak a koža, je to koža, lakovaná koža so semišom. Úťhoď ez lakozot <laughs> bőr, semišel. A vyzerali ako nové, že vyzerali dobre. Úť neznak, úť neský mind az új, hodná nem volt hasnáva. A vedľa nich ešte boli také veľmi pekné lodičky, tiež ako nové. Ešte mellette volt meg jen Magaš, šarku, ale aj ne... lodičky, taký typ máš, spoločenské topánky, spoločenské. Alkalmi, alkalmi. A ktoré presne sa mi hodia k jednej takej slávnostnej príležitosti, čo budeme teraz mať k tým šatom, čo budeme mať oblačené. Poď, ez eď ruhám hozami jen ünnepi eseményre való a obi dvoje mi boli úplne dobré. Mind a pont Lebo viem, ako je to v sekóne, nemajú ani o pol čísla väčšie ani menšie. a v mindenféle van. Tak tak som to vedela, že to mi pán Ježiš takto pripravil, že sa takto stará o mňa. Tudtam, hogy ezt az Úr Jézus készítette nekem, mert törődik velem. A dal mi ešte lepšie, ako som očakávala. És még jobbat is adott, mint amit gondoltam volna. A lepšie, ako čo som mala, ja pripravené také topánky spoločenské, ktoré som si chcela dať, tak toto prečilo moje sny. Ja, Tehát ezek a cipők jobbak voltak, mint amit gondoltam, hogy fogok felhasználni. Tak á, verím tomu, že ako á, Eliáš, keď nemal čo jesť, a tam bol pri tom nejakom potoku. Myslím, hogy úgy, mint Eliáš, Illéš a potoknál, mikor nem volt neki mit enni. A krkavce mu prinášali chlieb aj meso, a krkavec. Krkavec. Hol, holó, vitt neki ennivalót. Tak a, pán Boh sa vie o nás postarať. Az úr tud rólunk gondot viselni minden a, körülmények között. Áno, ale a, aj Eliáš bol človek, ktorý sa staral o Božie veci. Ilés is olyan volt, aký Isten dolgai iránt törődött. A pán Boh sa staral o neho. És az úr törődött ő vele. Ano, a tak verím, že aj ona sa postará, keď my sa staráme o jeho veci. És hiszem, hogy minket is el fog látni, hogyha mi is az ő dolgaiban járunk. A keď je človek hudobný, preto je blahoslavený, si myslím. Azért boldog, az ember, Lebo, lebo je tam šanca, že bude volať na Boha a od nieho, na Neho očakávať, nie len na to, na to, že ja svojimi rukami, čo dokážem ešte niečo urobiť a na seba sa spoliehať. Mert uh, uh, Istenhez uh, kiált és nem támaszkodik a saját erejére. Ďakujem. Salam. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak ozaj, ozaj pekné doplnenie. Mm. Asi to tak pekne rozšírila Valika. Peken Valika vlastne na Še naozaj mi chudobní sa staráme jeden o druhého. Poď mi sezények ešte máš iránt gondoskodou. Ale že mali, máme príklad to dobreho samarítana, pána Ježiša. Otovo no jó példa előttünk a, a, a Samaritánus, a Jézus. Že teda on, on je v tom vynikajúci, aj, aj v tvojom prípade to tak bolo. Hogy ő az a példa előttünk. Tak, tak. A naozaj to byť chudobný, ešte tényleg a szegénynek to naozaj asi nebude len o tom, že niekto nemá dosť peňazí. Nem arról szól, hogy valakinek nincs pénze. Ale ako si to povedala, ty si to tak dobre vyjadrila. Poď Montanest. Že prečo, je, prečo, sme požehnaní, keď sme bohatí? Mirva Ďunku. Keď sme... Áno. Áno, že, že vlastne my čakáme, sme, máme taký pocit bezmocnosti a že sme odkázaní na Boha. A, a segény ember ilyen tehetetlen, is, Tulajdonképpen nincs más választása, csak Istenhez kell állni. A to je najčastejšia emócia chudobných ľudí, pocit bezmocnosti. Ez a legtöbb, leggyakoribb, leggyakoribb Emóció, a, érzés. A érzés a szegényeknél, a hogy, hogy te, tehetetlenség, tehetetlenség érzés. Ano, a v tom pocite bezmocnosti ja naozaj uh, e, hľadám pomoc u, u Boha aj u aj v zhromaždení. És pontosan a tehetetlenség érzés közepette keresük a segítséget Istennél és a testvéreknél. Tak, tak, čiže nie, nie ja sa snažím a ja pedálujem a ja vždy všetko si zabezpečím a organizujem. nem én törekszek és minden áron meg akarom oldani a dolgokat. Ale pokore na kolena, a vzdámsza, v tej bezmocnosti, Hanem térdre megyek, feladom ezt a tehetetlenségi állapotot, és megyek az Úr elé, és őt kérem a segítséget. Tőle. A dovolim, És megengedem neki, hogy ő munkálkodjon az életemben. Tak, lebo ty keby si sa v nervoch nahneval na tieto panky, hej? A v tom hneve by si nabehla do prvého obchodu? Možno by Zvícledka. si minula trikrát toľko peňazí. Lebo to je to, že viacročné platíte voľnaký azér a cipőre, ktorý máš. veľmi, veľmi pekné svedectvo. Ďakujeme pekne. Dobre, má ešte niekto niečo, alebo ukončíme? Ak nie, tak môžeme ukončiť modlitbou a potom vypneme kameru. Drahý nebeský oče, ďakujeme ti za krásny dar, ktorý si daroval Márii.

ale a nezaložil si firmu. És nem alapított céget. Ale e, uh, slúžil nám. De szolgált nekünk. A, uh, je veľkým našim príkladom. A legnagyobb e, uh, példaképünk. O tom, že ako sa môže človek stať chudobným pre Pána Boha. Arról, hogy uh, hogyan lehet szegény az ember Isten számára. Ďakujeme ti za príklad Pána Ježiša. Köszönjük neked az Úr Jezus Krisztusnak a példáját. Aj my chceme odkladať naše ega. My is lerakjuk a egonkat, A chceme hľadať kráľovstvo Božie. És keressük az Isten országát. A ďakujeme ti aj za to, že všetko ostatné nám pridáš, čo potrebujeme. És köszönjük neked, hogy te min, a többit mindent megadsz nekünk. A gyakujeme ti aj za tú odmenu, ktorú si zaslúbil 23 -ke. És köszönjük neked azt az ajándékot is, amit ktorú uh, si pre nás odložil, amit uh, számunkra elkészítettél. Amen. Amen.